Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan Amira at taga San Fernando City, La Union. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely, nakiasawa ak itinalaing nga uminom iti arak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Mira dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sigurado ka, kayat mo ti makiasawa iti dayja amax abartiki raw? Nagkarimot kiti nga agbalbaliw, no agkasar kaminton, tatang. Agam sigurado ka nga agbalbaliw nga agpaisaw? Buwan mo't siguro, Rinugyan na mo't tinagbaliw. Saan mo't nga agin inom? Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno di kanto agkonsumisyon. Konsumisyon mo to ti asawam no nalaing nga uminaw. Kita ni nanang mo. Pinili nak, tadyak agin inom iti arak. Ay ayatak ni Max, tatang. Kat ay ayatan nakmat. Iso apatyak nga agbaliw to dayjay. Anya ngay, imanugot ka di dagiti dadakkel mo nga kalaysatan? Basta agbaliw ka kanun. Isardeng munti uminom iti arak. Wen Mira, promise. Isardeng kunti uminom iti arak. Liklikam matan dagiti barkadam. Iti kasta, maliklikam ti aginom. Wen, tungpalak amin na kayat mo. Kayat ko ngamin at talaga nga kalaysatan. Uray syakmut, Kayat ko matan nga agkalaysata. Lukas tarod, dumanon kamin. O sige, kaano nga iti umayo? Ibaga kadanan ng kantatang, tadumanon kamin tun Sabado. O sige nga rod, ibagak mat kadatatang kananang. Anya, talaga ang makiasawa ka kan ni Max? Wen, Alma, natulagan ti kasarmi iti Sabado. Anya nga iti kinayat mo kan kuana. Kat amumot anapaklan abarte kiro. Amin a tao, kat adda pa nagbaliw na, Alma. Patsak nga agbaliw to ni Max. Ay ka nasayat, ano agpaisong agbalbaliw? Si kanto ti kaasi no saan nga agbalbaliw? Aywan gayam, may sakan to nga abay, Awan Day talaga yan. Talagan samad ang nagbaliwan ni Max, anak. Pagkunaan nyo iti dayta, nanang. Nasabat ko dagiti barkada na anabartek da. Ang awan mo't ni Max akadwada. Mabuteng agbartek dayjay, nanang. Nagtungtungan mi nga rod nga isardeng nanti agbartek. No syakla ti masurot. Jak kayat ni Max apakiasawaam. Kitaam ni Nadia anak asawa iti bartek. Nauma iti asawa na. Anyagay ita, nagsina damot laeng. Saan siguro akin na sa ni Nadia ti asawa na, nga isardeng na ti aginom, sakbay ang nagkasarda. Ammo pa yan. Ammo namot ngamin abartek dyan na kiasawaan na. Sa ita, isina na. Saan nyo ama pabasol, nanang? Amangan mo't no saan nan amaanusan? Umadanin ti kasarta, Mira. Kaslasaan ako na makauray. Ay, uray syakmat, Max. Katagyaman tainsardeng mun tinaginom. Parakan ka, Mira. Kabalak nga ramidan ti amin, parakan ka. Agyaman Max. Ikarikmut kan ka nga agbalinak to anasaya at nga asawa. Kayat ko anaragsak to ti bangunan ta pamilya. Kayat ko saan tanto nga agap-apa. Apay, manuaya ti kayat mo nga anak? Uray dolaang. Uray talo? O sige, basta nagagat kanto nga agtrabaho. Uray itakat nagagatak mo't. Sa bagay mo't kit dihi
Ay na, kablaawan kayo anak ko. Sapay ko mata naragsak ti panagdenayo iti agnanayon. Taing karim Max, saan mo aliplipatan? Saan mo to ko maapagkonsumisyonen ti anak may? Wen tatang, ikarik day ta. Alang Rodan, tatang, nanang, asikaswan tayon dagiti bisita. Ado ti agsangpet. Kumusta nga iti biyag ti addan asawa? Ay na, ay kat mayat nangruna no ay ayatem tinakiasawaam. Kanayo na kanaragsak. Siyempre, kanayo nan akadwak ni Max. Talaga ka di asaanan nga gininom. Saanen? Liniklikan ng tupay yung dagiti barkada na. Trabaho iti talon laangan ti pagbisbisian na. Ay ka nasayat nga rod, ano kasta? Isungarod nga asikasuwak mat iti husto. Iti kasta, saan ang mauma kanya? Ay, kaano aktumat nga ta amaadaan iti asawa. Apay, awan ka diti agar-aram kan ka? Nyawan nga rod. Ay, ang mga no agbakbakita kabalasang. Ay, saan ka amadanagan, Alma? Ubing ka pa'y mo. At tuwing titualya, kan pagsukatam, lakay, agdigos kan, taeksakto mat siguron ang makalutong ag. Nagbanglomot ang tilutlutuang, bakit? Anya ka di asida day ta. Dinengdeng anasagpawan iti intunong abangos. Ayos nga rod, bakit? Alang nga rod, tadarasak ti agdigos. Makapabisin ti ayamuom ti lutlutuan. Oh, apayan bakit? Aldawan, ngam di ka matla bumangon Diyak mo, lakay. Hanggang nagdagsan ti bakik abumangon. Kanayo nakasla maululawak. Anya? Ay kat, ipacheck up ka nga roda na. Ay, paliiwak pa'y No saan latang agbaliw ito'y riknak, mapantanton agpa-check up. Sapay mapanak iti talon nita, bakit? Ay kat, mapankalatan Sigurado ka, akaba alam tag may maysa? Wan, di nakpakadanagan. Sumaya at tumutla siguro ti marikriknak. Anak, dimmagas ije balay ni Max. Kinunana nga umay kakitaan, tamadi ka no tiriknam. Ay, jak manam mo, no apay akas tuyak, nanang. Kanayon mo tan akas laaglaladutak. Ay na, ay saan nga ta nga aginaw kamutan? Ha? Wen nga agpaiso, nanang. Kaano pa'y dyan na odi apa nagbinulan ko? Gagangay day ta amarik na ti aginaw, anak ko. Ag maikatumot laang day ta. Iso nga ano samlaang. Ay katuan nanang. Anya pa'y ngarod ngay. Bakit? Agaw-awis ni pare Samuel. Birthday na ita. Kaya't ko kumamat ti agaliwaksay. Mabalin ka di mapanak maki-birthday. Sige lakay. Palubusan ka. Basta saan kang agpakarabi ilaunay. Awan ka duwami ka ni baby. Ay, uwan bakit? Saan nga agpakarabi Ket agyaman na ka, tapalubusan nak. Siyempre nagagat kamot. Kan responsable ka nga asawa. Apay kit din asaan ka apalubusan ngay. Thank you, bakit? Ala, mapanakon. Guston anak ko. Anyaya, tinasakitkan ka. Apay nga itay ka palang asangit-asangit. Saan mo't anabasa tilampin mo? Nabusog ka mo't. Anya nga iti problema. Hey! Gawin naman si Rita, Ni Max, Dalam! kaslan na bartag. Ay, inakilo ka tirida. Max, nabartag ka? Pasensyakan bakit?
Ito lang, mat. Sige, sumrak ka. Bakit? Mabisina ka. Mabalin ka din nga itasaran na, ha? Kunak man no Bert diyan tinapanam. Saan ka anangan ijay? Nalipatak nga rutinangan. Gaputa arak ti inununam. Ah, Ala, makaamukan ang mapanaggaw iti kanam. Makita mo't nga ubak ni baby. Itay pala asangit-asangit. Jack mapaturog. kaya't mo asawain. Nabarte ka nagawid ti asawa mi ti rabe eh. Wen nga ron tatang. Ti pagbutbut nga. Amangan no narugyan nan ti arak kat itultuloy nan ti aginom. Saan mat siguraw? Amangan no tinimtiman na laeng. Nabayag met tinasan nga gininom. Amangan no inikat nan ti bisyo na nga arak. Sapay la kumaa, tatang. Sapay nagdagulit no mabartak. Makigtot ni baby no kasdya nga agsao. Takasano, nakapigpig sa tingiwat na. Kasaritam latay tinasayaat. Ibaga madinan ulitin ti kasdya nga inaramid na. Wen tatang, kasaok inton sumangpat. Nasapa ngamin apimanaw kat. Kasla likliklikan nakmat. Amangan no mabutay nga pagungtam. Siguro tatang. Naimbag tadakan. Saan ka din nga agungit? Bakit? Naminsan lang mat dayjay. Sigurado ka saan mo nga ulitan? Wen, saanin? Maminsan pa'y nga ulitan, Max. Diyak amon anya ti maaramid ko kan ka. Nagrigat lang arudan apaturugan di anak ta. Sumangpat ka pa'y lang anabartak. Di na kumamat pagkonsumisyonan Saan ko naklangaro din? Ala, yung ka nagluto. Siya kunti makaamo kini baby. Napaturog ko matlaan na ni baby. Nagsakit ti bagbagik. Kasano, kayat ni baby kat kanayon anak kaubba. Ay, agidak man pa'y. Tapno makainan na ti sikat ko. Napanan man nga tan ni Max. Abay nga awan pa'y laang. Ay, rabiin. Amangan no napanmanan na ginom. Ay, talagan saan nasumok naman ang ti aginom. Ay, Bakit? Lahat naman si Rina. ay no. Yahoo! Ti awanan bain a lalaki. Bakit? Kunakun ka. Diba Nabartak manan. Ang jaklo katan ti ridaw. Sigurado amariing manan ti anak ko. Gaputa nabartak ti amana. Ditang agriyaw. Tap numagunggunaan ka. Ay, maturog akit din. Ay, bigat gaya man. Ha? Ti asawak. Jack pinaunag iti rabi. Inak man kita di tabangsal. Pinagap-ap nan dagiti kalablabak nga ules anak kasalapay dito bangsal. Payman. Awanan kay tibain. Ha? Ingka ilaba dagiti pinagap-ap mo akalablabak. Ha? Anya kalaki din ay bakit? Makapakigtot ka mat. Maturog na tao. Sinaplitan nakit din iti ulays. Di nakmat namin pinaunag. Awan mo't pagidak. Nagkunang ngamin nga agbartak ka manen. Awanan, Max! Nasumok mo manen ti arak. Ay, unay kamatan. Kunam nga agbalbaliw ka. Ngam itatadan anak ta. Nagsubli ka manen nga ginom. Sorry, bakit? Urek ba bartakak ta nagagatak matlatang trabaho? Ay, anyamatan. Itapay mat anaawanan ti karga ti tangkemi. Awan pa'y ni Max amapan mangisakada. Dito ya kunruar nga agluto. Bakit?
Abi, dito yung karuar nga gluto-luto ngay. Awanan ti karga ti tangke tayo. Eh? Kasano amapan mo isa kada kat nabartak ka manan. Ah. Ay, maakon kan ka, Max. Talaga ka di asinubliamon ti arak? Nilakit din ito bakit kaya tagongat manayin. Umay ka man kiti tarako pang ka. Tapnosan kan nga gungit. Arakupang tarupang! Anay ko! Abay nga, impang ormumatan kanyak dito pala ako. Maulawak sa bakit? Gunggo naman, Maulawak. kaya't mo tanayunak pay, Huston bakit? Huston. Amom ka day, anak ko. Agong unget ka no dagiti dadakkel ni Max. Nakita dati kamo, ol itimuging ti asawam. Awan bibiyang ko, nanang. No ti anak da ti kampiyan da. Isublikon ka dakwada ti anak da, no isot kayat da. Ay, amangan no umay da kakasarita, dagiti dadakkel ni Max. Di umay dalaang. Apay, atrasak ina. Isakit-dakit din di bartak nga anak da. Natural laeng nga isakit da. Ta anak daket nga rod, anak ko. No talaga anasaya at daan naganak. Bagbagaan da ti anak da, nanang. Apay adida inati pa nga agbartak ti anak da. Nagawan kat akong sinsyamon si Kamira. Ti asawam timang bibiyagkan ka. Ngam naaramid mo kit din timang pang-orkan kwa na. Huston tatang. Da kami nga agasawa ti agsarita, may papaniti daytoy. Ay, awan moon, Max. Baybay amlatan apang pang-uran na ka ti asawam. No saan abartak ti anak yo tatang? Awan ti kasta amaramanan na. Kaya't mo tayo derum ka, Mira. Ay, gapo iti inaramid mo iti anak ko. Siyak tupay nga amana, jak maaramid ti kasta. Sige, agdarom kayo lata, tatang. Saan kayo nga atrasan? Imbes ngamin abagbagaan nyo ta anak nyo, ngam konsentiran nyo mat. Huston ba kahit? Saan kan makisubang kini tatang? Bayam, saan ako nga aginom iti kaano man? Sorry, kat gusto ko man. Gapo iti panagsinong batmi iti ama ti asawak, saanen nga inulit ni Max tinaginom. Ita, addaan kami iti talo nga anak, ket naragsak kami asa nga pamilya. Tuy pagayam mo, Mira. Agyaman akpagamira iti daytoy apakasaritaam, ket timakonak, naswerte kapaylaeng iti asawam. Tangamin, sika, tinangkabil kankwana. Sana kas kadag iti daduma alalaki, nga isuda ti agkabil iti asawa da. Hala, sapay la kumangarod, tagtultuloyen ti kinaragsak ti pamilyayo. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagaman nagpailinga di tinaga na Mira at taga San Fernando City, La Union. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.